Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. United Naga Council pra Naga Peace Process opor early solution anibole laga mass rallies matia do Manipur laga charta districts te luishe, Chandel, Tamenglong, Senapati aru Ukhrul te. Kuki Inpi Manipur pra rally do endorse kurishe, kude central leadership ke conscientiously act kuribole koishe. Duita tribal bodies laga legitimate demands to resolve kuri dibole. Separate administration Kuki nimite Nagas laga framework agreement laga conformity de Manipur de lasting peace anibole nimite. Rally thakia homoi UNC pra memorandum Prime Minister ke likhi dishe. Chithi de likhishe ki center ke juldi Naga peace process to komti kuri kena solution anibole mangishe. Council pra aro koishe ki itu laga group ke separate administration dile bi Naga territory do nachubole lage. UNC aru likhishe ki Naga flag aru constitution do shared sovereignty laga integral part hobo lage. Agide Naga MLAs Manipur te thakia khan pra koishe ki separate administration nimite arrangement kurile Naga peace process opor te base hobole lage koi kena. Unity! Equal solution! No, no, no! Equal solution! No, no, no! Equal solution! No, no, no! Implement! Framework agreement! Implement! Framework agreement! Implement! Framework agreement! Implement! Framework agreement! Kita ada satu set kedua ke sini. Mereka dari yang tinggi yang memang meninggal, besar bau yang pun besar ke sini. Itu psychology hangai. Actually, Naga People's Rally for Resolving Indo-Naga Political Issue Based on Framework Agreement. Ni ka shi gathering ni ka sa brother. Ko ko se ha ko so ko ni se ha hi Reverend Somi ka Somoshi, Pastor UTBC, na Sander. This rally is being organized in support of the framework agreement signed in 2015 on 3rd August. Since the signing of this framework agreement, it has been already going to be 8 years. And a mighty Indian country, a very powerful country, and has got a strong government in Delhi, but they have not been able to solve till now, despite the signing of the framework agreement for the past 8 years. And in that way, their tenure is also coming to an end by 2024. And we hope that the government of India take seriously and solve this framework agreement with the NSCN-IM. In regard to that, that's why people from four Naga Hill district, we have been organizing a peace rally in support and in demand of the Indo-Naga final solution, and also trying to voice to the Delhi government so that they heard our demand and our voice. So that is why in all the four districts in Manipur, Ukhrul, Tamenglong, Chandel, Senapati, the United Naga Council have organized, and the district organization have been, they have been hosting this rally under the aegis of the United Naga Council. So, in a positive development, the Kuki Inpi Manipur has already endorsed this rally. What do you say on this? That's fine. No, we don't have much to comment, but it's okay. Okay, thank you, sir. Jaga alag alag te guru khan ke bimari lumpy skin disease olai kena veterinary department pra bi advisory di kena ahi ase, aru guru mangso khan manu khan bi mon napungchi kena market te mangso kinia bi komti dikhi pai ase. Hornbill TV pra guru mangso bikai laga dukan khan te tai khan laga business kinika jai ase, ground report kurishe. Details sabo report ta. Hornbill TV has been updating our viewers on the issue of lumpy skin diseases. Today we're here at 7th Mile Chümoukedima to know whether this disease has affected the sales of the butchers, those who are selling beef. Let's go and ask some few questions on sales. Apni ene kiman deri pra bikai ase beef to, guru to? Ene 1 saal nisna hobole hoise. To apni bi etu guru bimar lumpy skin disease la to jane na? Hoi, jane, jane. To etu ula piche te apni la market sales bi kina hoise? Ajikali to bishi komti ase, etu bemar nimite na. To aru etu apni khan etu guru la ana to etu kote pra ane apni khan? Assam laga ase. Assam laga. To etu veterinary check kuri na ane na etu ini to na nijor source pra ani ase etu? Tate para to check kuri na ane to ami. Check kuri na ane. To ite etu khan bika laga to tate sale to kiman pra komti hoi na ase? Etia to bishi komti ase. Poila duita tinta kate, ajikali ekta katile bi khotom nohoi. Ekta katile bi khotom nohoi na? Bachi ase to iman bishi. Iman bishi bachi ase na? As we've heard from the butcher itself, that the sale of the meat has been very low ever since the lumpy skin disease has been spreading. And they also claim that what they sell has been verified from the veterinary department itself. However, what they claim cannot be ascertained as of now. This is Rebecca for Hornbill TV, along with camera person Joy. Khumulwng Sporting Association pra Mokokchung District Volleyball Association laga under te organize kuria second inter-ward volleyball tournament Wednesday te shuru kurishe Multipurpose Sports Complex pra. Inaugural program te Transport and Technical Education Advisor Temjenmenba kun guest of honor thakishe. Tai pra koishe ki alag spears khan nishina khilari hobole nimite bi ekjon manu tu bishi discipline hobole lage. Government jobs khan bishi borta hoi thake homoi te sports tu ekta avenue ase koishe, livelihood kamabole nimite. Sob milai kena nota wards participate kuri ase. Volleyball player banabole tumi ki di professional career. I can see that only nine wards are participating. In the next forward and hope that the rest of the wards will also participate. And it is all just one thing going whole method. But that is a motivation for the rest of the team. And you better will strive at your best in the coming years. And whatever you put in life, whatever you do, this city, God blesses. Look to God. For that, he became the perfect gentleman, a friend. And sports is one of the factors where you become individualist and a very interesting. I urge all the citizens to support whatever government is set up by the, here is the district. And I have someone who, what for taking that, whatever the decision to organize such event in future, so that more participants enjoy it and very legal participants. Is the order, but we are being very upgraded. Those territories who started and various, and today, since everybody is basically making it on the week stop, nothing much of a beggar. I tell all you wish all the best and everybody, and thank you so much for the regular meeting. For inviting you, I wish you all the best. Nagaland Khadi and Village Industries Board khan para Global Concepts Nagaland logote mili kena bosti khan te employment opportunities dibole karne 3 din skill training August 9 para August 11 tak Longkhim, Tuensang District te organize kuri ase. Training laga opening program te Sitong Krio, Advisor IT and Communication, ENS, aro Litrongla Tongpi Rutsa, Deputy Commissioner Tuensang pa speech dishe. Sitrong Kyo pra khota kure homoi Dr. Neiphrezo Keditsu, Chairman NKVIB and Advisor to Chief of Nagaland, aro Global Concepts ke enika training alag alag jaga te dia nimite khushi janaishe. Etu training nimite sob milai kena 361 manu khan online pa register kurishe aro itya Longkhim te food processing, beekeeping, soap making aro carpentry te training loi ase. Today's program that we will be conducting here today, the training that which you all will be facing. First of all, we should all give thanks to our Deputy Commissioner here. It is through her initiative that we are able to have a program here. This is a lot of joy. That's the difference when you have your own daughter or sons to manage things. I'm usually wherever I go, I don't speak much. I don't talk for long. Or I don't take time in exhorting. I just get to the point. So listen carefully. Nana komna, apni sab bujibo lage. India government de, I'm talking as a politician, to make you understand things in more clearer terms. As a layman, trying to observe the situation that's rising up in our society. Nagaland de, kot kot hoile bi, employment, government service bisaribo koile saturation point buji na ase. Bishi manu la mon de etu pra future banabo la bhabna nai to. Mon Naga manu la bhitor de. Itya loan loise, itya kiba ekta scheme ba, kiba poisa paise hoile, kina gari kinibo, kina ghor banabo, etu ase to. Tate ba apna income kina generate kuribo? Aji ekta chance paise, government pra modot kura paise hoile, you try to make use of it for your future. Itya khotom hobo la nasabi. Itya gari kina pra to apni utu pra kiba ekta bhal kam kuri ne to income generate kuribo parise bole, kali to 10ta bi kinibo to. Etu bhabi kena kurise koile to kun bi dukh napabo. Itya etu training khan and ekdam clearly it's mentioned, skill training for rural employment. Employment doesn't mean that khali government ba service khali employment etu ekla nohoi to. Anything, everything which generates income for you is employment. So, itya training khan dia, etu khan tu apni bhal para cholaise koile tu, etu para bosti thaka manu, rural area thaka manu, bishi manu income, apni la income generate increase hobo. Government ma kile ki ki training patai, kile ki ki scheme diye koile, it's just with the target to eradicate poverty. Manu upai nathaki na boi ase, etu kobo na kobo karne, etu just to remove the poverty. Government ba schemes, projects, trainings, one after the another di thaka tu etu ase. Etu opor te apni paise koile bi moi koi ase. Whether you achieve or not, it purely depends on the dedication, your sincerity, your conviction to make something good out of it. Nohoile to apni etu dedication, conviction ekta nathakile to. Peren Town CSOs aru Peren Village Council para NH 129A bon kuri kena ahia homoi aji Deputy CM TR Zeliang logote NHIDCL officials mili kena spot verification kurishe. NH 129A bon kuri dia do Peren Town portion 2.8 kilometer stretch te NHIDCL para rasta bonabo thakia withdraw kuri animite ase. Etia jani pa hisab te CSOs khan logote closed door meeting jai ase. NH National Highway 129A etu Nagaland aro Manipur connect kura. Etia bon kuri kena blockade, Peren Town Civil Society Organization aro Peren Town Village Council mili kena etu National Highway 29 Tupiki River border te July 31 pra block kuri kena aha tu etia 10 din hoise. Etu piche te aji Deputy Chief Minister TR Zeliang pra loi kena etu NHIDCL laga officials khan logote aji yate spot verification, specially yate town, Peren Town portion 2.8 kilometer stretch etu NHIDCL pra etu withdraw kuri dia nimite CSOs khan pra etu taikhan withdraw kura laga opor te etu thik nohoi koi kena taikhan July 31 pra block kuri kena aha tu etia aji tak loi jai ase. Moikhan jana nisna etu Chief Minister Neiphiu Rio pra mili kena etu TR Zeliang logote bi etu Union Minister Delhi te bi etu National Highways Nagaland te kiman banai ase etu laga opor te aro specially National Highway 129A Peren Town portion 2.8 kilometer etu withdraw kuri dia laga opor te concern uthai kena Delhi te wapas ahi kena etia moikhan jani paise ki Deputy Chief Minister TR Zeliang pra NHIDCL's officials, etu director technical aro taikhan laga team Delhi pra bi kunba manu ahi kena more than 40 officials, NHIDCL laga officials khan logote ahi kena aji yate specially 2.8 kilometer portion te taikhan verification jabole ase. Etu opor te aji yate civil society organizations khan sob aji Peren Town sob ban kuri kena etia taikhan etu officials khan aha homoi taikhan etu silent placards demonstration bi taikhan dikhai kena etia jabole ase. Aro apni khan dikha nisna cameraman etia dikhai dibi, students khan hobi sob aji Peren Town dukan khan sob bon kuri kena etia Chief Minister, Deputy Chief Minister TR Zeliang aro NHIDCL's officials khan logote taikhan ahibole laga etia moikhan rukhi ase. Etia moikhan jani pa tu etia etu DC office te Deputy Chief Minister aro NHIDCLs khan etu meeting kuri kena yate Peren Town portion te, main town Peren Town te ahibole ase aro taikhan etu spot verification kura piche te, etia etu piche te moikhan etu media khan logote bi press briefing kuribole jabole ase. Moi iman nakobo, etu etia etu Peren Town stretch 2.8 kilometer kiman ase colony alag alag te etu National Highway 129A kuntu jaga te etu chole ase National Highway 129A tu. Tate etia manu khan sob colony colony ahi kena main rasta etu spot verification, rasta verification kuribole jaga te placards dhuri kena etia likhi kena ase aro likha laga bi apni khan dikha nisna, "We demand immediate completion of NH 129A Peren Town portion" koi kena etia etu khan bi placards sob dhuri kena rasta 2.8 kilometer tu rasta etia taikhan etu silent placards demonstration tu jabole ase. Olop age te etia olop rukhi sabo. Etia taikhan etu Deputy Chief Minister aro NHIDCL officials khan taikhan ahi ase. Taikhan laga arrival rukhi kena taikhan etu spot verification jala bi moikhan aro update kuribo. Etu piche te press briefing bi taikhan aji verification kuri kena ki laga solution, ki laga kotha kobo etu moikhan aro update kuri thakibo. Etia nimite etu silent procession aro etu spot verification la he moikhan apni khan ke dikhai di ase. Aro etu piche te aro taikhan etu verification jala bi aro meeting updates minutes hoile bi taikhan etu press khan ke ki updates dibo etu moikhan apni khan ke dikhai dibo. Etia nimite apni khan etia public khan, students khan sob ahi kena etu taikhan laga resentment NH 129A, 2.8 kilometer Peren Town portion mojote NHIDCL pra takan itu withdraw kura opor te takan aji immediate completion itu joldi khotom kuribo lage koi kena itya itu takan laga placards te bi likhi kena itu officials NHIDCL khan aha homoi takan laga concern aro takan itu joldi khotom kuribo lage koi kena takan itya sob Peren Town stretch 2.8 kilometer tu eneka apni khan footage te dikha nisna eneka hi rukhi kena officials khan logote log pabole ase. Itya apni khan background te dikha nisna Chief Minister, Deputy Chief Minister TR Zeliang aro NHIDCL officials khan itya Peren Town te ahi punchi jise. Takan itya itu spot verification, itu 2.8 kilometer stretch tu kinika ase, tu takan itu spot verification kuribo nimite itya ahi punchi jaise. Apni khan itya screen te dikha nisna itu Deputy Chief Minister TR Zeliang pra lead kuri kena itya takan yate ahibole ase. Itu samoi apni khan itya background te bi dikha nisna Peren Town Civil Society Organizations khan itu takan officials aha time te silent placards demonstration bi dikhai kena itya apni khan jai ase. Visuals te apni khan itya dikha nisna takan itya spot verification nimite itu 2.8 kilometer stretch tu takan rasta tu sai kena jabole ase. To apni khan itya dikhi ase, NHIDCL itu Delhi pra bi officials khan ahi kena itya takan ahi punchi ase. Screen te apni khan itya dikhi ase. Moikhan itya hunia hisab te more than 40 NHIDCL officials khan itya TR Zeliang logo mili kena itya spot verification tu jai ase. Apni khan itya screen te sabo paribo. Moikhan itya update kuri thakibo. Itu ase, takan itya spot verification nimite jai ase. Itya karne imane, sai thakibi Hornbill TV.